Hello, Guillermo Castello. How are you? Oi, talo fai. Malo Saifua, Amelia Famuana. Oh yeah, I'm alright. I'm very well, thank you. Welcome and greetings from Malaysia. Vele ni tulai mole tuaile fatalo fatuai pa ia mal malu se tato watunuu. Pele Samoa, talo fai. O mai o tau le nei. Tulao le aso o le sapati le nei. La sapati le nei o se tato atunu i Samoa, New Zealand, Australia, o nei Malaysia, au taitonu o Amerika. O le soto o na ili nei pe sao o mai sesi. Castello, so what is this about? Sorry, I'm speaking in Samoa, because this is a Samoan channel. Sorry. Fatalo falo ia tuaile malu se tatu atunu pele. O nai wo, mapaanga se tatu fasoa. O mus mai fasoa, talo falava. Selamat tengah hari mus. Malo James, malo Leon Stai. James, o nge ke johoro. Ya, tatono lo manuia pe o tau le alofa malanga le o le tua. Fatalo fatu le pa ia malu na i tatou tamama tinama tua si o tatou atunuu. Ya mai se lava o le au whaingarueng pa ia le atua. O lo talo fauto e so se tua fia o le nei kelope. Ia wā lava lo latou matafa ioi. O le talofa nik foma mai to le fua talofa lava malo le on sai. Aile ia mataina tato fasoa e mua lava na o fa malulu watu. Fa malulu watu pa ia malu si tato watu nu ai maise lava i wo mapa anga masani. Ale mus mal fasoa ile na yaso. Ona ua vaise o ngā foi. Tatou te lei wheluai, tatou te lei toi wheluai, o te loale o tolu nei o aso. E lei toi whaia lawas tatou whaasoa. Ona o tūlanga foi o le ato tol malo Sertino. Malo Salah Joseph, Tasilia, Talo Famos, Taman, Mafuta to Wellington, Amioto, Nai Malu Rula Fiafi, Ato Sisila Mai. Faisive Vela, Fatoa Umali Lunch, Ilea Uli, Olea Ua, Fasolo in a te ale afortasi. Ya, la talua, ale a talua ina matou le uli, faisive Vela o matou. Ya, e fa malu lua tuai ile faisi umi e le toi mawastato maftanga, le toi mawastato fasoa, ona le ato toa malo Sertino, sa fatoto lia ile fale. Iau ke longot ke le celebration mas whangau ko lima tau malo lava. Ai o le sfoisi whawhita au le fia whailoi natu a tonu e o ngā mo le tatou mo tatou o lo tau mawhai e lato YouTube channel. Sa langona lava whanau noa i le a toa neva yaso langona whanau noa o no tūlanga wo o ele le channel o le musumal whasoa. E leia whailoi natu ua ta ofi le monetizer. O ta ofi le monetize ale musumal whasoa channel. Ona o tūlanga o ia inga whale YouTube a tonu e o ngā mo tatou.
anga mitato o mafuanga ele match lau passport lau identity ia mali location le fai tual tato so nei Malaysia le ala e fatatali mo le tonu tasin masina o lo fai ele review ia tonu e o atu iai ua mau mai stali sa o le upomoni lava sa iai le musu ia tea ue toe sa ilo tatalunga sa o mafofau le a tu ule YouTube ona nisio wale ese mood o le mea mo ia wale ese mood the cop malo the cop Desmond Pango o mai se tato le nai tu o se tato o le nai kelope Desmond Pango ka tono lo manuia ia pe o tu langana sa lango nai whano no awa e whai lava tautino te whai lana e whai lava sina te leo le o se leni o la wai tonu pe tae ia tūlanga o le o lo tam whai pea o lo tam whai e mo moli lau whaftai i le uso ia Manatu Lake sa matal noa ana pō ma a mailan wha maunisi au ia tam whai pea a le upumoni a sa iele sa il mawhau o le a whamuta loa ai pe tae o le whamalisi au le uso ia Manatu Lake ia leo ia ile mawhau ia o le ala vea o le si mea ua koe kau e mawhau ona ia tato wo mana i paanga o le ale avele mea o le monetize ma mea o le ata ofi tato ma il tato maftanga ia o le ale ta ua tupe ai o le a me silin ta ua ia ta ua pe tato maftanga i lungo nei upenga whailang malova soifua poto veo Whaku palang. O ia koe ngai ngoa, maka ngo fiele ngoa lau kamo sofa. Malo whangu palangi. E pesta whangu Samoa. Ia pe on mea nai fi whailoa tu se tato tunu. Whailoa tu se tato tunu. O nai whawhita auli sa whenga iai. Ai pe tai. O le a le avea. Ia le taofi o le monetize. Me mea o le a whaangalo ai matu ua le malo o se tato ainga. Ai mese lava se tato ainga i lunga le musmal whaasoa. Wa whaisi umi o tato maftanga. Wa vea fo nei YouTube channel ma mea ua iloa tuai. Pa ia man malu o se tato tunuu. Ia ma mea o lo tau no pia iai. Ia awa to te pole o le ato a mata pe tato maftanga. A tonu e sauta malama mo me se fai unga i tonu neiva yaso ia a tonu se talafia ai a whapea fo e talfa no ole a le a vela va me la fa vai ole a fa taua pe tato maftanga i lunga le YouTube fa so e tato manatu o maino to finangalo i inisio mata upu a me se lava mata upu ta ua lava o lo tupu tonu o Samoa so whaftai tele lava i le whaawa waina pēo le taulangolango. O mea pito silina whawhetai tele mo o tau. Whaftai tele mo o tau taulangolango. I le tato whaasoa i le aso ma le aso. Ia, lea. Welcome back to Moose Mal Whaasoa. O le a tato alu. A le a kala kako pese. Kako pese. A le usua la kako pese. Kai miala ngei a whai ke le subscribe loa makua i pingia subscribe ia o te langona o la tau le subscribe o le kou subscribe o le asosoani ai le whawhita au le la tupu ai pule lava to finangalo like ma subscribe e kako channel makua i whai subscribe la ko usu kako pese e pesta lau kamo whangu ali Desmond Said Filemoni soifua manuia malo lava whangu palang ai sema kwa ula ke kaka ke whangu palang malo whangu kwa ula keli
Ala usu tato pese subscribe makwai pinga ka ko subscribe. Ai le usu tato pese. Tau fia I fo le loto le yaso. Faftai wa uliela sapat. Uliela sapat ya. Kusal pes fa feloa het twain malu. Ol pese le e afo. A inga leiam ta upola tato fa so ya. Losa mai fea ma lo lava so for manuia from American Samoa. Oh my gosh. Pe fa kod we ngo ku ngai tutuila I tulanga talonga. Talonga le ya talonga sa masani fai tuila. Fa kod matango fia yo sa mato nopia inai. Ngakong wali the cop. This is Sos watching from Utah. Oh my gosh. Fiangai tuile motu ma lola vasoi fua. Ai fa fonga mai tato pese Pe Pe moni aletala. Ua o mauaina. Ilata ua mafutanga. Ua fa'a mutaina. Talua I le kola. Le supa ma le pelenga. Ua etia ia u. Tangia I le fatu. Ole supa le la makan keke ai au ngadi makua. Kalu le fia fai pepe Ai ua etu I tala le aunga. Ua na o le pepelo. Ma le matanga. Le aise mea etupu. Uat na o tala maupu. E whaapele ai oe. Si o tātou atunu. Ia wantila ia. Mai ia sa woso mai e pese whavalvarea whapea. Faisi velo. E mana e fe au le tau moli atu al pese. Le supa lea. Lana o le sa ia mea sa tato mai tau wina il vai aso te atu nei. Malo wau ava, talo fauso, malo lava. Mani sau mani, fatalo fatu lau sunga. Ai dei whaia tato fasoa. Ole a leto iai se tūlango se whasanga tau atu I la tau olo te e mai. Ole a tu lava I la tau e whailo la tau mai Ai, ole a alu lava tato fasoa Ile ngana e talafea ngai mal whafonga le atunu. Ua talia fo I malanganga maulalo mal whaaloalo tele lava ia le ti mai ma le tausanga a le afionga le lau le manitoa. Ia tautua nala vale ngana. O lea, o iai manatu, tu ua I pea I la tau o le atetee o te iluana to tasi to lua to tolu I la tau. Ai o le alu lava tato whaasoa I le mea e anga tonu iai le whafonga asio tato tunu ai mai ser tato alongolango ia whapea le malu so tato a inga whatutua le tua sa mo tasi I soo se tafa e fia o le nei ke lope. Whatalo whatu New Zealand, Australia, o Alaska, o Amerika, o soo se mea lo e maua mai ni whasalonga, ia whatalo whatu maranganga maulalo. Waftai lava. Ole o to mantua le mele sa o whasoa mata upule sa o whasoa tuai pei o le lua vea se taluai. E winga I le supa. E winga I le supa malononga onga. E la ngona whanoa noa I le aso nafi.
e tusai mani ripoti sa tuina mai Samoa. Ai mai se fo'i sa o whaarongolongo le lei maratotoa i le whaasoa a le uso ia kota, a le uso ia mau. Lea sa au mai e se ripoti mai Samoa whaapea ua whaamaonia sole tu la fono a se tasi o tamā, e tusai ma mionga ma tanga sa whaia ilonga nis. Ta tonu sa to maua le ia le afoi, ia le ripoti na mai Samoa. Nau tu e nofo mo koe mawhau ile o ke longa o kaka mua sa o whaasoa kua i le onga le supa. Ta ilo i aipe zesi au o kaka sa o whaasoa ma mafa kua le onga o le whaalau i leo lea o le supa i tonu so tatu atunu. Ina ua toe saulili poki a ngafi. Saulili poki mai Samoa ngafi lea ua whaasalaina e se tasi o tamā i le tolu tausanga i le whalpuipui. E tusai mani a mionga matanga sa whaia ilonga nis po le tama a siona tua whine. Ma kua ese ala no i ala ngona na o mai e tau nā taimi. Kua ese la ngonga nga o mai a kaimi koe kau alo mawhau i le whaasoa mua muanga nga waku i le onga o mea o le atula i mai i le whaalau iloa lea a le HRPP i le tūlanga le supa. Tūlanga le supa. Ia, ke na pe sa atko, ia, o lau lava finangalo na. O le mea lau o te mana o e whātaua atu i tato whaasoa. O le afianga o whanawiti. E wheo lolo kaimingei. Ona o lea o lo iai au laper tu la fono. Pe o le melo i el whasalanga le whasalai. E o ia ka ilo iai kofi ngalo pe fe kauil kolu sanga le el whasalanga le ngawhai i el whamasinonga. Ia o te lea ia ina le finangalo whamasinonga. Ne sa whaala ngofoi mai fitu tau sanga pe tai ona winga tau le leia. Ia ua ia ele au maia winga tau le leia i whai ele matanga lea sa le ngofai. Ia au le me pito siling whenka. Ole whai ile tama asiona tua whawhine. E matau tia. O tu ai ngā lava ia lea e popole ai le malo pauro talofa lava. O ku ai ngā ia e afoi. O le ao o el kako e laki kaimingei. O le el kula fongo. E laki kaimingei o le el kula fongo e ave ko inga ai a kupu mai le supa lea. Ai longa ko ise ni se ave alwe ko ave ia longa angkos falpui ai sea o le malo si anga o le afe. O le malo si anga o le afe. Fafofonga la i ai Samoa. Fafofonga la o e lea kenape i saunoanga a le afionga ia le pule le sa fai i lato whalau iloa. Fesilita mali ia inga o le afeta la le pe whanau pepe. La tadia le pule e le ia inga o le pepe po le alko inga pepe po fesa o ilau pepe. O le ala wingar kalanga li kenape kango i whausenga i whailo finangalo. Whausenga i whailo finangalo. A sa uar pepe o le pule le umai maua mai ai e maua le afeka la. A sa uar pepe o le kama nga maua mai peo le whawhika auli ren kupungi. O le pepe o stamai tai na whanau longa anko. Aku ula i le supa le la saungi. Ku la supa le la saungi. O le a avea le manga o ka mai ka ilea i le Afrika la. Ma mea o le a le avea ai se kangi ma moli ai i kula fongo. Whape o ke ai limong. Ngā ua kou moli mau uma i le saunoanga ala fionga i le ale pule. E le inga i inga o le pepe al pepe. O le alko inga pepe. Aka ko whang afka ngofi whamakala is whamakalanga lau kele. O fesa o le pepe.
Os kwa inga awala e mo mel pepe mau ala fikala o kwa inga la fonga ia i lo ai le tangata e faile e le sito fa e ese te le mal mo lunga fa ilonga ese le ngao ngao i o to fa la ia o i fo ia tangia mai ai e le o mautu ma mauti noa le fa tau tainga o fa la wiloa ia he pipi e le o mautu ai se awo fa ia tu ai le winga la kala lea sa sau noa le tau fa ia fontoi la fionga ia fontoi o ai inga o le supa se ilonga e uma le sfulu lima tui pui pui o le pepe o ia inga na e ia ilo te tununga e maangaia at least o la ia inga e ui inga le fkaui e le lava ia inga ai at least o ngai sau ale sau ngo mai ia le ala ele ai ni ia inga tala tu la foi o tala tu la foi e ese yes is ako e le pepe a top a fe mai le pepe na favasenga le ia le tato mafau e le pepe a top a fe mo le pepe nga o le pepe astini titi e le se tama nganga umanga pingya onga na o te ofo a uia e le fionga ia le ala i le so na tu la fa ia tu aina fa talanga fa pea i le malo le tunu o ia le ilo ai e le o ia so la to pole i le onga o le ai la fianga ona ia long fa na uta mai tai o le tunu e fa ia tua o ia ke nape langa e ia la fa nau e fa nau o uso e fa nau tu fa fini ai ni pe fea e tupu men pe fea pe pa fe na po sa fa nau ia ta ilo ye so fina ngalo ta ilo ye so fina ngalo o le winga le na ai e pule lava oi la wa ya tau a fa pe lava e ia ilo fina ngalo e fa maoni ama moni le ia o lo fina ngalo na ai e matua i to tele le ano wa i o tangata o lo o fa fonga mai talofa se fo Nicolao malo la verso fua malo raki alang o la winga lo fam talanga o le feso ta inga o le melen tupu master mamsio na fine male saunoanga ale le pule sa fai ile malo le tunu au si la miole malo le tunu pe la to fala wilo le sa fai mai i savai e matango fiele le fsilia astoina e oia na fa mali esto ino fia fai vo sana pepe ale upumonia e iai me tutupu pe fa mali al fesilia esto ina na tu lo fo ile tamali ai sa iai me tutupu e to ina fa pe tamama tu fa pe onos fut montup sanga sa faia winga matanga ina yo lato fa nau ia po fa nau lato fa nau le alan safa mali e mai le fsilia esta mali idea ai ole nganga ola nga fsili o ia inga ai fai mai ia la fianga ia le ala ele aina ia inga ole pepe al pepe ele ongi kala no kango fa faku o tatonu na sa to mai moa umai ai sa ole Jeremia so sene ila ua fa longo mala wa ai ku ai ole meale ka ole fakau karangia kaila yai ke wase ia so mangaku tau si sila mai ai e fa tau talangia tangata tailo yai na sauno manino lava le tau fa ia fontoe o ia inga o le afeta la mo pepe fou se ilonga e mai eles full lima tui pui pui o le aleko e ola sau kalas full lima kui pui pui le ua mau kingoa e uma lima kau sanga o pai inga ele uma kui pui pui al pepe le e uma lima kau sanga o lima ka wa le ele I mau wa se afeka na al pepe o le upu mongia nga ele pero la kala ai sia pe ngo fa aku o mai ele nga fa susu enga ale wa sau ka malo o limong fa mai le nge inga
O I ka kei loai, e iai whike ngā inga I kokongu o le HRPP, e ese aka mo lako mangaku. Ai ngalo ia lako, o lo o moli mau le malu le kungu I lako whamkalanga o lako, o lea e Sound Uni a vea matai tai o le tunu. O le Sound Uni a vea matai tai o le tunu. Ai manino atu I le mai moa le tunu. E iai tangata e makua I sau wale kala e le ai mase. O le au fau pua, e le se mafau fau. Kaka kala e le se fai ai, kaka e le se fai ai. Kusa ua le manatu le whaafonga le tunu, mo le manatu I le whaafona alo ma whanau ta mai tai o le tunu. Ai ua sau alka ngaka ia nela iai ia la fionga ia la le pule. La le fa o la ule ko fa ki Rimon sa la fionga le pule. O ia tangia mai ai ele o iai se so ta inga le lei tu tono le o le fafal tui. Kusa ua manatu ali moni o lona finangalo e sao pese. O le finangalo fo yo fonto e sao pese. O le finangalo fo yo iso sui. O lona winga ele se so ta inga tonu I. Malopis ya famanuia le tu e toi. Lona winga. Ele o iai se so ta inga I tonu o le vaenga fau fai. E pule alanga kangaka ia I langa kala e fai mai le malu le kungu. Eser kala sau I, eser kala sau I. O ia tangia mai ai lau kalang whenga kumua. O le vaenga fau fai ia e fia kai umang kangaka. Sau li mongi malong fingalo e fia kai. Langa ke iloa o le fionga ia fontoi o le suita e tai. Ai sau malong fingalo e aka ngia mai ai longa faa sori ku pe faa lan kaunga o le fa Samoa pe faa kau kee ila ia inga mal finangalo wa uma ona tu ina mai e la fionga le suita e tai. Ia, po le ala wala so kau kee. Ok, eres kau fale angal melok fea kwat. Upumongnya anga kok sisila ku ya ngar ka ngaka lavala ele ise ma fau marka ngaka ele alofa isanga fangau. Elangolango ipe. Ma oke le ofa yaku las kankas kokas. Ole oke fa yaku fa so aku I le lautele o le malu le tunuu. Ia ai maise lava o nai whanau teine laiti. O nai whanau teine laiti. Ia o nau tō moli mau. Nau tō moli mau. O lewa iai lesi moli mau. Wola mau mau tū. Mo lia se tasi tamā. Ia na whainga o winga matanga. I le alo teine asiona tua fine. Oe o kua finge, kua wafinge, e yo uso. Ia e foi la ko whangau kama, whangau kengi. E ngofola ma e mafofau aku. E kango e kuulo se e vai I kokongu o le afon. Kuulo vai kongu o se e vai o se tua finelea. Ia ka ilo iai. Ta ilo iai. Ngar ka ngaka I le sko finge, ngar ka ngaka I le sang whangau kengi. E le popole ai I ko ai ngā whainga maka ngangei. Lea olo kukupu mai kongo le kungu. Paula le mea le la whapole ngai ka ko le kungu. Langa le kau ke mai kaua, le kupua. O le kau ke mori mau, o le kupua. Ai o eio langona, masau manatu lava na o au. Ai ni mea whapea to tutupu mai I le taimi. Ai whapea tutu mai I le hital pipi ma whaila to supu. O le atatou le va ai in soli kula fongo whapea. O le atatou le va ai sea. Ona o le malosi anga, o le afeta la, o le apupune le ngutu neia fine, po lea nis. Tatou sila ia isa mo le onga o le melo tamwhai e whaasoa atu, whamanatu atu. Tatou iloa lava tatou umalava e tatou whanau tene. Ai maise lava nai whanau witi. Ia Malaysia fianga pito silio na onga leo la atupu mai. Ia le ale I ua ia onga na ialong whanau. Ole upu moni lava na leanga olo o tupu pea, matupu pea.
Pau lava le laki e kaimingei ona lo iai au lape tu la fono e moli ai. To tele nai tamaitai whanau la to whanau pepem ta tia i lapis. A ole mea lofa ale atua. Ole mea lofa ale atua na fo ina mai. Ka kia i lapis. Ia ole mea na e tato sila iai. Ma lapata ia tuai na e tato a inga o lo Samoa. E fai tete. Fai tete lava i le onga o nei supa ma leo kako va aia kungei. Ese mangaku la iai mangaku o suia supa. Fai mei se le sia inga. O le pepe o sol me le fasa. Peka koko ua i se kala fa fingo fie. Le masenga kau kala o sol me le fasa. O ku ainga la fonga e aka ngia mai ai se kangaka e lea lofa i le tunu. E lea lofa i whanau o le tunu. E lea lofa i le luma nai o whanau o le tunu. Ua manatu i fua wana o la tau lava o le mea le ka o le mga kwhapiko. Ua avea le nau e o mai e toe fia fo i mai le power. Ma mea ua whai e nei tu ai ngā whai unga le whavaea, whai unga le alolofa, whape nei. O te whamalulua tuail au te, au le upumoni, o te le whaaleanga i le supa lea. Ai o te wa ai le onga o le ao o iai le lumana i whanau lai. So a whapea lai e iai stofina ngalo whanga le peo ke le ek. Dei, langai so se mta upo e te whaasua, e tauna i iso na o ngā. E le ngata i le o ngā mo au, a o le o ngā mo tangata lau tele se tatu o tinu. So o le upu lau le alofa, a yes tau fina ngalo le au te e ia whapea, palau vale mai whapea le sau, ia whamanuele tu e te oe, a e pule lava oi lau ia tau, o lau whai unga, a whai lava e te e alu te lango, le mea nai tatu nuina pe o supa, ia o la ufautuanga a iai ni pefe to tupu mai na iau whanau pe mauang se afe pe ia pulea o ko sako e ko mumu a le upumoni ele kupu supa lea mo ia la ukala Sauni plu kona ma le vaenga wha whai he tau pipi e totongi whaia onga malava o a onga ale kalesia i tono sa tato tunu. E sen matango fie matango fie o le nei fufuanga. Matango fie nei fufuanga o le a sauni nei le he tau pipi e totongi whaia onga malava o a onga ale kalesia i to tonu o si o tatou atunu. O la fala prai ta lofa lava whaftain mafuta mai a lofa tele atu. E mānai al fufuanga, mānai al lato whataunga, ai o le fesili leo te fia fesili ai. Wha se fulu tau sanga, oi ma whasea nai whai a onga o a onga uma ale malo i te tono Samoa. Wha se fulu tau sanga oi nai malu le malo, matanga luenga malu le malo. Wha se fulu tau sanga oi nai matanga luenga lava le malo fo mai. Si tanga tongi le ai ma se mea. Le ai ma se mea e tasi. Pau lato mea sa fai, o le CCI, o le VAGST, ai tu mau pea ilalo le tutongi o whaia onga. Ai maise lava i nai whaia onga o a onga lava ale malo a maka mai lava primary school se ia o mai kolisi maua lunga e ia vele kolisi Samoa. A ole ngei ua o mai ma le matango fie tele o lato whalau lofe mai o le a lato sauni
e te tongi mas faisi tanga o kokongi whaiaonga uma ale e kalesia uma lava i tono Samoa. E iai ia le kalesia i pesenga, St. Joseph Katoliko, o le asofitu i lalvaya, o Malua Fou, le Ulmoenga, Tua Sivi, o Wesleyana, o Wesley College, fua i fo tātou, ai le ngaka i lea, o lo iai fo ia onga whātai taima primary school, tātou sinsila iai, ele o iai mania ia inga. Kusangat kula foa, i mea le sau, te tongi, whaia onga, a onga kalesia umala vai tona Samoa. E mata utia le nei whaalau i loa, e atangia mai ai, mo kula foai. Kula foai. Ai mana tua foi. Tato mana tua foi Samoa. Oa onga ia e kalesia i Samoa umalava. E makua i sili whaafe aku ma maua lulunga lato te tongi ma a mata. E maua lulunga ma maua kua kongi o whaia onga umalava e kalesia i Samoa. Kongi a maka. Ngai lo kongi a onga malo. O whiala o so kuai e manga ngao e kongi masii ia kongi o whaia onga a kalesia. Avangi ai mawhaia o ngar malo o fast food kausanga, lua sukol kausanga o parimia kuri epa o au ngani o oi. Whasea atu nai whaia o ngar malo mo lato tutongi. Nga yensi kanga misi akoa. Misi akoa. Lele o whaku kua ngai kolisi al malo. Alelela au e whawhianga o kumalako si kanga lea. E ka ifia milionga e au mai e kale sia uma i Samoa e whai mea lofa mai ai le malo. O kala mong ya kale whai a mai alfontele a malua, kai 4 milionga e mai so soani i le soifua malorina. A mai ia konferengisi e kai 4. Ngai tote mori mau i las fitu o le afoi. O mamona kakoriko, kai 4 milionga la ko kupele a mai e so soangi le malo. Alela o aku ngei malo manga o e si i kokongi a sorry. Lela manga o e si i tatongi o whaia o ngā umare kalesia. Mata utia, maka ukia. Kusa ka mai kike ele pa ur ia o le a kusa o kuainga ie kusa sao e peia ngale ka mai kiki ngā aia kua sukalaki. Fia lo, ngale umang ai sukalaki Ngā koe ngai kai me kiwhape ngai e kati kongo. O ke ofua uia le talo whai nei whai a onga le malo. Ia tausi le fia. O le ko a kele o whai a onga le malo. O lau o whai a onga i kalesia. Ia onga le kalesia. Ai se onga e maua lunga la kokongi. O le ko a kele o le au whai ngā ruenga le malo. E ei fō mai whai a onga. Leo. Leo o inga ruenga whawai kaimi. Ai sea o nga eleanga la kokongi. O moli mau kukula nga kau kei loai. E le ipopole le HLPP mai le fia kausanga. E sii kokongi o whaia onga ale malo Samoa. Whaia onga uma onga malo Samoa. Ale o mai ngei man lako fia le lei. Manga o e kokongi. E sii kongi sole. E se hoi whainga o ia mea O le mafua anga fo i lea o le tau te moli mau winai, le corrupt i ko kongu o le matanga luenga o leo. Ai se e musu papastu ia si ila kongi. Ainga o singa vaenga, anga wha pe ua levanga si ilunga kongi al makanga luenga o leo. E le ko iaingi me wha pe kupu mai. Ai si la fia le lea papastui. E musu e si ilo kongi makanga luenga malo. Le ko ele mase se whaalonga o kia ia. Whaasala i pea nai malo le malo. Ai, o le a whao ngai papastui, le vaenga o la tolo iai to whinga mo lunga tonu o le matanga luenga, ina ia whaalonga o kia kei, ia la ko, a le ias, a o lo o vali yango, le mamalu o malo le malo. Nga o singa vaenga, la kou lea,
e lunga la kou le e le pulenga o la kou le i le pulenga e a foi e le o le mea konga nga musu estu e si i kongi mkanga lwenga leo ona i ailonga kat kongunga e si ilo kongi fai alla konga lwenga malfa maoni o le ale is corrupt konginga la le fo sisi la koe fa alongo ki aia pei fo o le mele tupu mai New Zealand o le moli mau matutu lava ia lea sa sau mai New Zealand e sili atu tongi o malu le malo nai le Palemengi New Zealand tatu si sila la iai sa moa tatu si sila iai malo Lawrence Peterson tua la Sesa Alexander malo lava soifua malo le langi ma pe ia le mea nga e whaalu whesasi e ilo ma fau pe a tatu sila lo loto iai i le mātango fio lato le lao mai ngei e a foi e fia le lei fai mai la ala ko o si i kongi o whainga o whaia o nga Samoa mai fasu kausanga i lau kere whaisi me whapenga fasu kausanga lau kere whaia foi se mea whapenga i nai whaia o nga ale malo a Samoa a ha pesa si penga se 5 sengi penga se 10 sengi ai kele kausanga sa faseai le mamalu o nai fai alo mata mai tai whaia o nga sa whaia o nga ia onga umar malo e fa pena fo i fo mai sa tupu sa tato mol mawina umar fasea sa tato mol mawinga umar fasea sa tupu ia ka ilo ia e fai laval ko fa masinonga ile mali o ye me e mali tu low lava ke wo fa pe ke ko isto ko mangaku o kau faleanga i ne ai ka ko ngofo ngi mo ko mafau ka ko va ai mai menga kupu mangei meala o mai o nga ka ke lo ele ai se me kupu o upumongi lavanga malo Chris Charles salo falava upumongi anga ele se me kupu ele se me tup ole upumoni lavana ya tato talia pea no faiatu ole fa soa e fota ina i lo fina ngalo ma toi fai lo filfilinga tonu manu lava ele tuai le toi 5 vai aso le lalu toi 5 vai aso sa unu fai nga palot ia tou ma fau le lei tu loto to fa au ana i se tia i fa upunga ai se le anga o kangaka fo ingei sa ngofo mapulea mai sa moa mai fasu kausanga o le ala pulenga sa fai pule male malosi pule mal malosi pule sa wa ele pepelo la kala ma o kangaka fo ingei same face same name sa pule sa wa i kangaka ngu o sa moa alela ako e o mai ngei fa ole inga ua la ko i loa le lei la ko ke le mwhaia fa tu le tua sa motas la ko ke le mwhaia le la ua mai ma o la ko mea fa ole ia pau lava le mea le manga oi ia koe u le pawa ngar koe fia u le pawa ia osolo mal mea fa sa wa ia lo mika i mai lo ko awala papa olla ola isore maka ukia ia tarsia ia o le fai unga lava se tato tunu o lau filfilinga ai o la atu alalo aua nei fase ina i tatou ile tupe ona ole maka ukia o le mele la luaku ai malo niko e le fia fafonga ia ma nai alo SA alo fai leima le loku famanu atu le toe fuafua le minista o leo e toe fale lei fale pui
fuafua, o le upu fuafua. Fuafua means tau leo e toe whalelei whalpui pe o le lato whatosina o upu ang sa ngoi le lafo. Means kau leo o ai whawalo. E lengia upu, e lengia upu le vea, lato whatosina ina ia totula i mai palota, lato hufuanga e toe whaaleleia le whale pui. Lela alu lima kausanga. O mings ka leo whawalo. La alu lima kausanga. Kako moli mawinga ko kiki aso uma so sola pangka o mai so sola pangka ngake iai misi ako nga faisanga fufuanga iai falle iai manguele io ole misi ako misi ako bombo mingska e alal mafau nga va aia kwa ma aile kula i mai ia fawalo avea ma mingska oleo ma aile kula i mai avea mafai pule ole fast. Mua leva nga kakaunga si la fia whawhikau li ke kele kupu mai kongu o le whalpui. O lea, alu le sola anga. Nga ke ai, e yailo totanunga e lei popole ai. E yailo kut, ia, leo sau, mings kao leo. Lea, nga le sau wa whasalonga. Ia whaikeke, il kangakange o sola, whaikeke. Whapole inga. Nga popole yei whawalo, le ai mase popole, misi akoa. Anga whapea e mo i anga forfolanga. Nga kula i mai a, whailo malanga plan e koe whaale leia, le whalpui. Ale anga saungi at paloka, oso mai anga mea penti ya whapea, mea pesto ya whapea. So le, se nga le kamai kiki ai le wai le lemang kula i mai ai le sau fo i kokongu e avea mingska wa levangong silafia e fa fengong le silafia nga ole popole ole akungu e kai me alu ai kua sola anga leo nga ole fa popole ole akungu kai me alu ai kua sola anga leo ai oi kai grup au kaka piko sili nga makaukia pangkangi e kaulanga iai se pole ngal mingska kang fai sang fufuanga nga fai iai le ai masemea ngal sau le spuka linga le pole iai ale kai mingei ngang koe kula i maya ya fapupu ka karango ngang koe kula i maya misi ako ko inga kaka ya ka vaenga le sup vaenga le sap ato sina nei ile mele o tupu le tamine tulou lava le la fionga ya tulou la fionga ya Atila le foi sa avea ma presidente o le official farmasindonga o fanua maswafa right fionga ya Atila o Atila tulou foi swafa leanga make matautia fa tasi mai so matonu iva make makaukia va kasi mai o te tau lava iai fionga ya Atila ai peia no faiatu ole ale avea lea mamea o te nai le mea moni o uela tu sa oa le moni malfa maoni mai lo loto ai sea leanga ele avea le ainga mamea o tātou sa mo ainga uma lava ainga uma tangata uma ale avea mea ia mamea ole tusa o lot ele avea au ainga mamea ya ua ia malo loko anga so o la fianga ia sa papa la fianga ia matautia ia po Atila mate swafa matai fa tasi mai so matonu iso make ainga lei lava ai ole ale nga ila sa tala ila fianga ia Atila ona ua lau lilu uma le atunu o lau vivilu le atunu i tulanga pe sa molia le whamasinonga wha abaonia lan whamasinonga tutongi le fitu afe tala
po le fasalanga fa'afalpuipui pe ta'i sa toe loteina ma toe tanoinga I kongo le o le palemene. O ai le kahakanga makua I ku ma ke kei. O ai kahakanga makua I manga o a ngangkau sila umai ai o le sa avea masui palemia. Ana tata nei le ulu ai oti tato te fai mai lava ku wala iai. O lal melo tupu taimi nei. Lale u koe alu fia me amai e tamoe I lalo ole sap. Ka ko sila iai sa mua morka ngaka pepelo whaangukunguku lua. Lale o to e alu ia fe me amai e tamoe lalo ole. Ai mana tua foi o tangata o whaamaonia so tu la fono e le mawhai ona ngawaa e tamoe ele whainga pālota. Ia, o le ole a tato tālia il whai unga il komsina whainga pālota. E pule lava a tonu ele talia. Ai ole winga il whaasoa, mo le tangata tu ai ngā tai le iai fia me la fionga sa whapito. Sa mo le mau uma ele afe o Samoa I so o se fia pito e fia lalolangi. O ia kaka sa ku ma ke il taimi sa tala noa ina ai le totalia o le fionga ia atila. Tu lo lava swafa ia atila. La kai mingei. E iai lau kai kungunga. E malama le fia me tu la fonu. E pei o le na ua moli mau uma e tatou. Na tu nu atoa. O fia me o le soli tu la fono nu me la tasi le iai tu tono Samoa. O fia me ua pule le tu la fono. Ua fia pule. Mele ua fia pule fia me ile tu la fono. Na o tau moli mawina umalava. Leale ua kau mawhai e o masopo la na pule e pule ai na fionga el fonga fitalai. Pea ngofa yaku. O mea iok whasoa kuai. O mea o lo tātou wa ai. Ai nāna o toi mana o toi whasoa tuai. Ia o tau sila le lei ma whaosenga tu ai ngā tangata ia e mana o toi o mai tai lo tātou atunu. Tangata soli tū la fono, tangata fia pule le tū la fono, ua iai lo lantou manatu o lātou e lunga to le tū la fono. Seiva ai I le tangata ua manatu I whaia o ia e lunga to tū la fono. Lale ua o alo na lima I te tonu o le pulenga ale palemene. Ia tātia la nai tu, ai se yo tala noa tu lava I le tu lea ua to e mai e fia me. Ia le fionga ia atila e te mo I lalo. Sila fia le fia me. O le fionga ia atila, wha maonia lang sa tu la fono. A lea ua mai a malona manatu. O ia e lunga ma o ia e pule tu la fono. Tātou taitonu mo tātou sila le leisa moa. E tu ai ngā tangata ia mana na o e o mai ia tu e fia tai sa moa. Lea o tau sila e tu ai ngā tai ina sa iai. Ia le fionga ia sunga e tu le epa. Tai inga whakolone. Pule malosi. Tai inga whakominisi. Tai inga e fia pule ma lea lofa I tangata o lea tunu. Lea lofa I yalo whanau lea tunu. Ola. Nga o ngai mea whaapele lea kungu. Ua moli mau lea kungu. O le nā ua tau sila ati le taita inga nai iai. Le nei tangata o fia me. Mai le paia inga le nei kasi paia inga e kokova ai kua inga ka ngakala iai. Ua fia pule I le tū la fono. Ma ua fia mana o e pulea na ia vaenga uma o le afo. O le malo. O le palemene. O le whamasinonga. O le kapeneta. Tau sila iai, tu ai ngā taita inga ia. O tu ai ngā taita nei tātou te mana oi. Ia. E whai lau whamasinonga. Ai o le winga o le whaasoa.
o le alofa ina i o tātou tangata nu o Samoa ina ia aua ne i o tātou toe o e tu ai ngā pūlenga whapenei. Na o le pau lava tangata lai lango ma talitonuinga tu ai ngā pūlenga nei. Ngā o ka ngaka e tau iai. Tangata e tau iai. Ai se a, ona o le mau ila ko mea. O le upumoni. Ngā o wo, o le au whai pisingisi. Lai mau ila ko mea. O le ivas fulu iwa pasene o le atunu misi a koa. Ngā o le whaapele. Ai, ngā o kousisine iai. O se sea o alea, aver kula fongo. Ai mai se lava kak a ingal fast. Se sea alea, aver kula fongo. Fai mai ia, defamation. Ai a molia kaka HRPP, le lava moli mau. Le lava. E a foi. E la ngona al whanua noa. Ona o mea la tatu te wā ai. Se peio le ia ta tien malai. Le sila fanga alo tātou atu nu ka koke wa aia kui mele kupu o le maku nasa tau noa manino ai ne a fionga i le lauli al mali etoa. Oi, o ai e afisi, au ai e ka koso. O ai e afisi, o ai e ka koso. Ia, whaafianga aku i al vahenga le he tau pipi sa whai le nguku puaa i tai o le atunu engi se meang whai ai. Mai se ilonga e iai se tangi. Nga kangi se alise, le ai se si. O ailanga mo le alise. O ailanga kangi alise. Talo whai le toa whine. Ia. O nau tato wa ai. E whai e tato whamas nonga Samoa e tu ai ngā tai tato te mana o mia taimi nei. O le upumonia. Ua leo toe malu Samoa. Ua le toe malu tangata nu o Samoa. Ngā le palu waka ngaka lai malu kaimingei, ngā o ka ngaka la koke ua le pawa. Ka ngaka la koke ua le pawa. Tātou te mana o mia se tai, tātou te sila atu mo tātou wa ai atu e a lofa i a Samoa. Whawhiona tātou iloa e atangia i ana saunoanga, e atangia i le natamari anga, e iai se si o tai nei o iai so ngā whakua e o mai kaimingei o a foi, o au ngani ma tua lalo mai pe o tātou tangata. Tau silfile mu, tau tua ngā lenga ngana. E iai se so kai o ka whalonga kuai, e se so ka ko whalonga ku tau pipi, misi a koa. Ngā le fia ula vavale, wha maua lulunga, ma whai la ko kala ngā sawa loka. Ngā sawa loka. Ia le wo ngai au pese ia le. Ngai au pese. Waloka. Ngā le mai a loka. Kako wa ai. Ngā o le fionga i la o le mali atoa. Ngai ko ke mul mauma. Ele so fire lei. Ai. O tangata anu o Samoa. O lo o muli mau. O tai tonu. O kou umanga koksisila iai. Nia fionga la o le mali toa. A kou whaafofonga i kaimi o Pokalame. Ia makaimi o ansaunoanga mai lungo o le YouTube mana. Samoa tausit file mu. Tautua ngā lenga ngana. Tautua ngā lenga ngana. Ma ia ta ia lalo pele i asa sauman. E ale si vaenga. Misi ako. Ngā leo mai i whamolunga. O mai i whamolunga. Ia laku lesi kongole. O le whakasingonga la kule mawhau keisi, o mangaku i whaanga ia, o le palimengen mena e whailanga mea. Kau walea le kungu, i ngei kai, le manga o le sivaenga, i koe o mai kai. O le nauinga, o le o tātou sila atu, i le i unga o tātou, pe a koe kula i mai koe ngā kakaya. Malo lava, lui, dala o tātou lo koe sila, koe ngā kai, le i unga o i kākou. Pe a, kula i mai kaya. Ngā o lako ka ngaka, e pele ya lako, e pule kula, e lunga kula fong. Au ka ngaka i wa ai mai lango le whatotua le tua sa motas. Ngā leo akua,
ave molia vaku ave ia le uso ia fiu tamol ele iai pel mana le tua ia te oe le uso bili mai kakarangoa iai pel mana le tua te oe maole mafanfana o le lofo le tua e faali lava le tua le me moni ma le amiotonu e hon maua o te tusinga ia olo iai le tua e na te whamasino o lava mea pio pio wa mea ia le kupu ia kako o mea ia le kupu ia kako e ai me se lau fast kaka e ke le job ngale akua loka ai o aku le sivaenga le lako vaenga pe fa aku sa ia ako fa fofonga sa moa ile makau kia o kalanga la lafo ni ngi fa finge mai le fia kausanga karunga kula i malfas e makau kia ia sau le si finge fa mai sai le pa ia pe tu langana sa moa pe tau fa le tonu mai le tatou interneti tonu pauna sa tu fa so le nei aso pau lava la tu lalo ma le toi famnatu tau tu na le tatou palota tatou roi fafo tu lei pe fa manatu ni tatou ainga fa manatu iai le onga aua ni ta ina i le upu lea o le TUPA aua ni o tatou toi Joey Bete fonti whawhetai le mafuta mai ave le tatou whamanatu au tatou te vai ave tatou whamanatu ave tatou tu alalo na ia whapeo na te whamanatu tu alalo na ia eo ngal tatou whamanatu mea foi na o le whaasoa e toi whamanatu tuai na ia tatou ainga ia nai nisi o mea ngaongo le kako wale mea mo ia e o ngaongo me la koe o ina tatou tangata Samoa pe aku e ku lai mai le niafo le sap ma le blue mo ia palota suis tatou tai ngau umakai ka e lua misi akoa nga ole fia pule le tulafono ma ua pule tu e la tol tulafono o la tou e lunga tulafono ngau kosi le fia lei kai e ko lua o le taimi la le nei wa mai e le atua o le saulo le fionga la o le mali atoa o le ia na tatou atunu atonu sa tu avanoa le atua i le fast lea neu ka kosi le fia ngei leo ese le kikangia ai ua tuina mai lo le atua le tai sili na lofa se tatou atunu vai ngangau ese o le vaenga le sapu ai vai nga solo mai malo e kumalo e moli mai lako suinga o vaenga nga e atangia ai e iai lava le taimi o le atua e iai lava le taimi o le atua ai manuia whainga palota o tatou whaasoa na ne yaso whaafetai tele le tau mafuta mai langona whaanga e tia ua toi tatou toi lunga le tatou whaasoa musu mal whaasoa ia o le upumoni o le o le toi popole lava i se tūlanga wo o iai lau YouTube channel ai o le awhata ua e te au tatou maftanga tatou maftanga tatou whaasoa ini mata upu ai mai se lava le maftanga ma le au te tee ma le au le mawawhau like share kako channel share kako whaasoa ina ia na ia silamio ia malo le tinu ai mai se lava la tau Samoa ia na whai leo la tau whamsinonga ai whawhetai tele lava moli atolo whaanga i paanga lava o tō lava mafuta mai tatou whaasoa le nei aso o tatou ainga lava o whaasi nei lalolangi atoa o le asinga ngana wa o tō whafonga mai ai ua le tau tamali i malo tō whafonga o te whaamalulu atu malanganga mau lalo e le ato atoa le au auna o le tau whai lava e whaasoa atu se whaasoa ma se manatu vai ina ia iao ngā
au tatou anga ia tu taimi o whainga pālota. E tā ua te le whainga pālota le nei. E lau ka ngunga o le whainga pāloka piko sili lea inga ka ua kalu mai ia isi whainga pāloka. So, o le taimi lava ne o tatou, o ne tatou tuai, na ia whai tatou whai unga pālota mo le fast, whatou tuai le tua sa mo o tasi, a wā se la vea i mo se tatou tunu. Whaftai tele sa moa, a lofa tele atu mo o tau le nei tūra le aso, tatou tue whiloa i fwile asan toi au, mai a mus mal wha soa i Malaysia, wha so is fua. A lofa tele atu.